Ajoli Lakwed TV, an ladit Deben, nino matin-ni an atamo ni pire tek ka awot ka awot i kin piny pien ni lok mogo dong tye ka winye bot lakwed ma pire tek ni kikwedo. Ci nino matin-ni an atye i di taun, man taun-ni ko i studio acel ma kilwongo ni Galaxy Records, man studio ka ma kiyubo wer mabeco ki iye. Ci dong pien pud pe gucula cene me advert, wuwek agik ka kenyo. Pe dong abitito madwong. Anongo lawer acel madit ma tye iye ma kilwongo nyinge ni Lucky David. Ci an amiti ko awot wiye wiye. Nino matin-ni wan watye ka mito niang. Lok onongo lakwed TV ni Tye jami mogo ma tye ka timme ma cwiny dano pe yom iye, tutwalle i komuniti pa luwer. Tye yub ma kitye ka yubone man dul me noma gitye ka yubo yub me award ento bute mukene dano tye ka waco ni apokapoka dong tye i yub pa eni ci ma pud peya wakato kwede ma wamoko ni Apokapoka tye i yub pi eni-ni. Wan atamo ni pire tek kong wan walok ki luwer man luwer ma gitye ma gin aye giwero i kumal me Uganda kaka eni. So cut cut en kit ma awaci kwede atye ki ladit Lucky David man kit ma wan angeyo kwede man wod mogi. Wod mogi kikome. Ajoli. Apwoyo matek tutwal. In itye nining? Atye maber. Neni mit? Yamone tye kwota maber tutwal dok ka ineno mot kita mwakane okato kwede pe owaco marac pien mwong ma myero awaci en an onongo mwaka ki mwaka akato akato mwaka ki ret i koma either nongo ayoko ngwena onyo nongo awilo bada ka mo ento i mwaka eni me donyo i 2022 ni akato ma koma yot. Mono nongo pol kare kongo ma nongo gwok itiyo kwede kece Man pire tek ni dano myero onge. Lucky David pe mato kongo. Okay. Lucky David pe mato jai. Okay. Uh, Lucky David pe tiyo ki drug mo keken ka cito i wi abam. Gin ma dong angeyo mate loyo, angeyo nongo atye matone. Okay. Amato uh, Rwenzori water. Okay. Ka dong iwila nongo amito to. Okay. Wun jo ma dong wutamo ni lawer weng gwok gimato jai ki kongo dong wuwinyo ki kenyo, ci uh, ka kenyo myero ko wutem kwanyone o ki wiwu. Now, lok tye matek. An lok me yub en award ma tye ka bino ni ripot onongo wa calo Lakwed TV ni tye yom cwiny moni ma tye ma peke bot wun macalo luwer ma kumalo me Uganda ka eni ni ci lokke tye nining an pe aniang pud twi. Me acel amito ka apwo event organizers ma gitye ka yubo pyem me award eni ni because an bene aneno nyinga tye wa kunu ba. I pyem eni nyinga bene tye iye. Ci an awinyo dano gire tye ka lok calo in bene iwinyo ni pien ka ineno mot pyem i Northern Uganda kany dong obedo kare tyen ki tyen ma en onongo en en Northern Uganda Award-di onongo en aye tye ma nen calo tek dok loyo luwedigi mukene ni weng. Ci i kin jami ma awinyo, man aye wacci jami ma an awinyo, luwer tye ka waco ni pe giyero dano randomly inongo ni lawer ma myero pud ocak ki upcoming pyem i kin gin lutino luwedigi kingweto wa i kin kin jo madongo ma dong ori mwaka cok pyeraryo i wer. Ki lok me aryo ma awinyo lutino luwer onyo ki luwer luwote mukene ma giloko kiwaco ni rewards ma dano nongo i awards ni tidi tutwal in term of in term of cene cene ma gimiyo ni laloyo namba acel oter pe pore ki collection ma bedo i dog gate that is ngo ma luwer tye ka lokone ma pe tye yomo igi tutwal ki dong jo mukene gitye ka kok mere ni yerne pe kiyubo maber tutwal because Facebook is not true ruk ma ineno ngat moni ruko ki i Facebook is not real ca mukene ka icito i ot ka ma en buto iye inongo pe wa ki kitanda ento nongo omako ni itye ki range rover ngo ngo so luwer tye ka waco ni kwo tye ka timme kit me yero laloyo. Okay. So, uh, yub me voting eko kit a tye ka wot kwede tye ka wot nining? Pien ni an pe atye ki ngec mo madit, en omiyo atye kwede-ni i nino matin-ni. Tye time ki i gine channel mo ma kiyubo ma in icito i clicking kom lawer ma in imito ni myero ibol nyinge wek en olo ni. But gin eni tye ka timme but inongo ni jo mukene luwer mukene ma cinggi dyaka luwer mukene ma gitye ki kero me timo online promotion ma gitye ki lurem nyo ma nongo fake facebook account fake very fake ginongo ni gicito gitimo gin eni mukene nongo oyabo facebook account ma romo 35 so out of that 35 nongo ngat acel aye tye ka clicking tik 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 vote 35 votes from one person ma dong gitye specifying i gine i jami specific i gine eni keken i creating account voting deleting creating voting deleting so Wil bene tye ka timme kene a ka obolo ira kwir kono otyeno wa bimato bia grade aryo ma ka pyem tye an atye ki evidence. Ene dong gudo gin ma tye ka yomo cwinya pien ni pire tek ni be wange jami ego ni evidence eno ni gwoko nyo dong tye ngat mo ma in ingeyo en kite iwaco ni. For my safety pe awaco iri but amito kong me acel ba jal amito pwoyo Juma tutwal pi yelle ni wan bene wabed ki award wa kany laloka mo ma iwinyo ni olwongo acholi mo ka pe iridde arida ni icit ka nongo awards kwica ma ni kono mutoka mo ma itingo idwogo kwede paco peke ba Juma onongo tye ka yelle ci koni ka ipenya ni ami tam ci an abimiyo tam ki Juma bene macalo an lawer neno ma mega i anyim. Ai ki dong lakodi yweka awila eni pe rii. Wan macalo luwer like calo an macalo Lucky David ka oneni an abedo awilo ywekana awila koda pe i cin. Wati waneno labole madwong jo mukene ma gibedo ka faking shows ma megi ni atye i tour ma mega me i western atye i tour i northern angegi luwer mapol Gicito gi faking nino dwe me show gi gicelgi gibolo mere i Facebook wek onen ni ah wer man dong bar kuman ento ka icito i pocket ma mere inongo tye very empty. Ah, bene en i nino show ni mogo icito inongo nongo tye ka dude ka mo mere. Nongo gin mo pe yes. Yes, mono jami ma timme. Now, wek pe dong oterwa cawa madwong tutwal, ah, wek acit cucut bene aniang dong ah, tam ma megi pien iwacci ka gwok koni apenyi tammi. In ibiwaco tammi man ma cito dong bot gwoko nyo bot luyub me numa? Well, me acel, like I said, amyero apwo luyub me numa matek tutwal pi yellegi ma gitye ka yelle ni omyero wan bene wabed ki yweka ma megwa macalo Northerners. Dong abimiyo, abilego mere lega ni next time ka inen calo mwaka ma bino gini yub obedo tye ma two pe obalo calo korona obalo yub me me 2019 2020 gikonywa ki wek ki wek award eni obed transparent macalo ka inen loyo mo tye kong giwek kiwek kong calo calo inter district obed tye ki il janggi obed tye ka dong gitim ni laloyo me West Nile bino make ki luloyo me ok district mukene ni luwer tye i district ki acel acel so ka gin oyubo pyem inter district obedo calo man en ma lutino kwan timo ni eh, primary ki pyem ni ineno divisions ki pyem ka dong gikelo dong eni central ka dong gipyem so ka inter district gitimo ci dong gi joining namba acel kacel Kiweko gipyem neno pyem me dano bupong ma wun jo me numa wubucoko cene ma wukwano wa ki macin. And then secondly, amyero ami tam bene ki luwer. Pien wan luwer gire angeyo ni dano mapol tye tic kedwa ba. Jo mukene ogedo wa hostel ki nying wan luwer. Jo mukene oculo wa lutinogi wa i university ki nying wan luwer. But ka dok itero lok moni personal tutwal, bubalo career ma megi. So atye ka waco ki luwer ni ca mukene nen opportunity i kom jami eno mani ma mubale manok-ki. Kwany maber-ne iti kwede marac-ce expose ka maleng. Wan luwer dwok jami-ni weng i wer. Pien ni an macalo an lawer angeyo ni acamo wer. In macalo Ben, inge ni icamo, icamo, icamo TV, icamo en tic cingi en ma kombeddi itye penya ni. Yes. So dano weng omyero ocam marom. So ka an acamo, nongo tyen lokki ni in bene omyero icam. Yes, ka an acamo, in bene icam. In icamo, an bene acam. Ki dong alego, alego organizers, wumed, med cingwu malo. Cen man ma gimiyo i wi abam aneno calo nok manok compared to ngo ma gicoko i dog gate. Koko pa luwer mere tye ni wa transport refunds mo peke. Mo weko bene dong ka apenyi, cokke eni ni in gwoko nyo itye ki ngec me cok ma kicoko i gwoko nyo i gate pien ni wek in dong iwac ka ma eni nongo olo ingeyo ni cokke cokke madit kato kit ma nongo kimiyo botwu ni. Okay. Ka inyayo 7000 time dano milion acel kelo ciling adi onyo time dano alip apar kelo ciling adi. Kwany calculator ni ci dong iket. So gin na awaco figure ne gire pe i wiya but in ka idonyo ka ma nongo pyem eni tye ineno wel dano ci i multiplying ki wel cene moni ma in bene iculo i dog gate ci iniang wel adi ma nongo program organizers gi collecting i dog gate ineno ma pire tek tutwal-li ka wamito ni wadong program organizers pe giket cene otel anyim gilok kite miyo gino ka giketo ni namba acel oloyo Ka kombeddi wele yot ata, ka gidyero milion aboro, giwilo ka mo ni dano weng opyem i kom mutoka-ni, laloyo ocit ki mutoka-ni eni. Lawer bubino kiti wa cene mo pe bumito ki bote ento buwaci an omyero ayelle matek i mwaka mo bene alo mutoka. Itye nene? Ento ka in iketo award ma nongo kipayo bao ca mukene, jo mukene nongo gitimo ngo? Pa, pa, no, to be honest, ca, jo mukene nongo kiyubo glass. Aya, in ibidok ki glass eni gang. Nongo wa ciling 50 mo me dok kwede pe, ento nongo organizers gi gaining iye. In you will, you will gain that popularity mo ni acito apyem aber namba acel, ento deep inside you, you know ni you have nothing. Dwe butum itye ka mito wilo, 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 wilo bongo, mito, mito culo lutino i gang kwan, imito culo ot ma in itye bedo iye ni. To be honest, most of luwer ma tye gulu gipe ki ot ki ma giyubo pigi kengi. Gin weng opang ot. Gitye ki landlady, landlord gi weng manok 0.1% out of luwer ma gulu ene olo to gitye ki kabedogi. Aya ka we we ah en aniang ento in migi gedo? Ah an mega pud pe. En oweko ineno awinyo atye alok matek tutwal-li. Pud pe atye ayelle piene Amito wan luwer bene en jami ma gin dano nongo ki i komwa wan bene onong wek wawil ngom wacak bene gedo calo gin bene ogedo ni pire tek yes. Pwoc tutwal. Man obedo Lucky David ma wun wungeye pi wer ma en owero wer madwong. Man wod Lamogi ma tye kobedi pi mit abedo i Gulu City tye i Gulu City. An apwoyowu tutwal. Ko ka ineno kit ma obedo kwede, obedo i kom ma lamal, ci ca okene romo tamo ni bor loya, ento pe bor loya. Apwoyo tutwal. Apwoyo. Lubanga omedwu gum.